Salut lai deta pun banyak babaju suto narang padang disasah lalu diampaikan iyo dikasau leku laju. Yo. Angku datuk lai sultan pun banyak eralah matu memanangis sambah di ma keritibokan iyo diangku leku laju. Manyo angku kelima laju. Lai. Aku nanti serak ke tengah tetabu kena rapek tatubuak kau ke badan di ambo. Iyo lah. Balar ponyo di ambo jika dilihat ilah cak rupo dipandang. InsyaAllah kali singkir boleh panjang makarik lama tahu sintiang kita boleh jawab lah ketua kumali lah sembah. Kando's channel, Minang Variety of Information and Entertainment Channel. Angku datuk akan nomor rajo. Lai. Jo sambah angku dimuliakan. Manita. Angku penuh ke Tamajuleno. Lai. Jo sambah angku dimuliakan. Manita anggo. Angku Imam Basah. Lai. Jo salam angku dimuliakan. Manita. Angku kelima rajo. Lai. Sambah tibukan kawaki angku. Manita anggo berapa? Salut lai deta pun banyak babaju suto narang padang disasah lalu diampaikan iyo dikasau leku laju. Yo. Angku datuk lai sultan pun banyak eralah matu memanangis sambah di ma keritibokan iyo diangku leku laju. Manyo angku kelima laju. Lai. Sambah saujuit dengan simpuas sabarik bungkanan piawai naracu lurih main daun indak basibak juba sisih bukan benggo juba batik. Ketek ko indak tasabut namu gadang ko indak ta pemuliakan galau jut nyo sambah nan terserak kapake segalo silak sepokok sepangkalan. Iyo lah. Menurut pasanan biasa kato dibanakan biasa sambah dipunkan tepun sambah mbo kapake aku kalima rajo. Insyaallah berapa? Nama lah sambah nan disambahkan nama lah titah nan dipuhunkan. Galang dititik narang baso diberi bauki batapok manggih jiko babilang daripada aso jiko mengaji daripada ali. Iyo lah. Nama lah aso na dibilang nama lah lih na dikaji dibilang juo dateh na tumbuh nambak sarupo iko kini. Mana aku? Menurut pasana biaso di ateh alam dapat tampuak bumi na batangke siriah na bagagang karakuk na bajunjong tumbuh nambak sarupo iko kini iyo disilang sepokok sepangkalan. Lurui. Di alui jalan labat tampuah di adik pusako kita pandai basiang dengan tubuh pandai memampah dengan ganjil pandai berkandak dengan ngadu. Mana? Di ulu matahari tabi ditemui badarang angin siang kaidah belipik dalam peti amih labalago dalam puru. Iyo lah. Menurut pasana biasa padang tapacik di pandeka sabuam tapacik di juaro alik yo tapacik di nampangka. Mana? Tapi baru punya kini lah kami tiik di nanti ada lihat jenal cobudi kok mau kui rasunya lah samu panjang kok manibang lah samu pari. Iyo lah. Mako lah supakai kami tibo dan senyak kami dan datang ku ibarat kapal nak kabana ye ko. Iyo. Dek kapal lah sarik jemuatan panajuang na cukut junang kodo barat tuang umat di tengah batapuak timur je selatan laye takama angin tibo kapal na balaye kalau tanan tiga riak kiri jo kanan. Mana? Batunya kini dek kabui akan talayang dek hujan akan terserak dek muka suit nalah sampai kok diamal pun alah pacah. Iyo lah. Mako ko ikan nak surik kamu aru aye nak surik ke lautan kami nak pulang ke tapek masing-masing. Kandak di kami balapeh juati na suci di mukunan janyah kandak babari pita balakus kitu penitang ke bagi aku. Alah sampai di angkul Bemerjo. Sakirwalah. Sapanjang buah penitaan aku nanti serak ke tengah tetabu kena rapek tatubuak kau ke badan di ambo. Iyalah. Balar ponyo di ambo jika dilihat ilah cak rupo dipandang lah cak budi lah buta sawah nasa piriang lah masak cendol padinyo. Bana. Batunyo kini dek karena padi ndak setangkai kok pipi ndak saikua. Iyalah. Dek padi ndak setangkai masak ku ndak sekali ambiak dek pipi ndak sikue terbang selinggo mangko biarlah nabo coba membawa merantang panjang ku untung-untung lita serak jalur suto kok mujui karena kebuliah ku ndak tentu aming tantanganyo. Bana. Batunyo lain mandilah aku pakai tibo sebab hari pagi bana menanti jo aku sekutiko nak mencari ketuan bana sekian dulu lebih maju. Angku kalima rajo. Lain. Tak kalau dawa tadi dia teh hujuan tantak putiang tatikam ataupun perintah moyo ke bagi aku. Yo. Baru punya diangku menurut pasana biasa dek padi ndak setangkai dek pipi ndak seikui.
Padi indak satangkai masak ko indak sekali ambiak ko pipi indak seikui tabang ko indak sekelinggo. Banang. Mangko biarlah nang kucubo membawa merentang panjang ko tuntuang lita serak jalur soto ko mujui ikan nang ko boleh ko indak tentu ami tantangannya. Iyo lah. Bak undangan kuju mengatakan mandilang ku pakai timbo sebab dari pagi banama nanti jua bo sekutiko dan ku cari kato na banakan baik tu banakal duanya ku. Banang ku. Manyo kali mana jo. Lain ku. Menurut pasal na biasa ku dapat surang na biasa di boleh samo tentu iyo bapak yo kan. Iyo. Ba tunjuk kini baulah kato je bayo mo nanti malas sekutiko. Angku lebih merajo. Lain. Dek panuh lama limba tunggang lama ilia dek kandak lawari pinta lama laku kato bawa je bayo pakar yang tu dahulu. Salah. Angku sedih merajo. Layan go. Sambah dibawakan kebagianku. Sampai go. Sungguh pun engkau surang tersapi namo tak melihatkan gelas rapik papiknya kapados sagalo dusana dan duduk di sebelah kau juang. Iyo lah. Menurut pasanan biasa kato dibanakan sambah biasa dipunkan tapun pasambahan bo kebagianku sedih merajo. Malitahan go. Alan aja di buah pasambahan diambo deklah mendatangkan buah pasambahan dari silon senaan datang ke ambo sungguh pun ke ambo artinya benar ke sagalo kita songkos pangkalan. Iyo lah. Alan hanya di buah penitahan di sagalul senaan datang tadi kok bisiak lah semua kedengaran surat lah semua kelampauan artinya benar nak minta sipek nak mengangkatkan kaki nak menuju tempat masing-masing nak minta dilapihnya nanti di mungkunan jania. Bana. Balar punya di ambo salorong buah penitahan di sagalul senaan datang tadi kok katonyo berterima lah kok sambahnya lumba kumalikan. Iyo lah. Kok serentang menjadi kato melikan pasambahan senaan datang tadi kok lah namu peyokan kawakai kus di marajo. Sampai go lima jo. Sakirwalaku. Baru punya kini lah 30 panitan ko kadi marajo kawaki ambo sungguh pun kawaki ambo arti mana kawaki sekaluru sana alu sebelah kamali. Iyo. Baru punya dia ambo menurut pasanan biasa kato biasa menjadi capek sambah biasa mulai leke. Banang. Tapi sungguh sementara pembetu selalu kato kena jawab sebelum sambah dikembalikan. Dia boleh duduk berdua juga tiga duduk di basingguang lutuang tagak pun ada basingguang bau. Duduk di mana tahu bakat tuan tak lagi mana pandai. Iyo. Kalau boleh minta sipai melo katonyo pakai sementara ambo bayo mana nanti jual aku kalian jual seperti kau. Agus di marajo. Lain. Alan yang jadi buah kenalan yang kau tadi menurut pasanan biasa kok kato besok jadi capek sambah besok melake. Iyo lah. Tapi sebelum kato kan ku jawab sambah kan ku kembalikan dek karena aku duduk berdua juga tiga ku duduk pun lima sungguh lutuang kau tagak pun aduh basingguang bau. Bana. Kau dua antali benang tahu kau bakato antali benang pandai artinya benang aku nak minta sipek nak melo kato juga pakai sementara aku bayung mananti ambo sekutiko kan yo betul benang. Bana. Balar punya di ambo menurut pasanan biasa aku dapat surang biasa di pabule dapat pasamu tentu yo dipayukan. Iyo lah. Batunya kini bawa lah kato je bayu ambo nanti malah sekutiko. Aku kali mana jo? Lain. Dek panuh nama limba tunggal lama ini kan tak labari pinta labalaku kato ambo boyo bayo pakaran ting tu singaro. Sama. Angku kali mana jo? Lain. Sambah kembali kau tiangku. Sampai kawan kus di Brajo. Talalay wakatu dia bang dari tang kumang di bengo talambik talay pulo ambong menjadi katu melikan panitananku tadi rila aja maaf tentang itu. Insyaallah beralahku. Alam menjadi panitananku tadi lah 30 panitahan dari segalon sana datang ke bakianku sungguh pun ke bakianku artinya mana ke baki. Kita sagalo silang pokok sepangkalan. Banang. Alam jadi penitahan sana datang tadi ku bisiak semua kedengaran sorak lah semua kelampauan. Iyo lah. Artinya mana nak minta maurak selon mayun kalangkah menuju ke tempat siang-siang. Banang. Baru ponyo dan ku kali marajo tadi ku katonyo batarimo lah sambahnya adun baku balikan. Iyo lah. Tantang kato ka wajawi sambang sana datang baku balikan iko payo ka kabakian bukan dia itu mana. Banang. Baru ponyo dia ku kali marajo menurut pasanan biasa. Di mata milang tantak sinanti naman tumbuh di masu berikan di sini ya tabi. Iyo. Kalau dia tadi dia teh hujung tantak putih tetikam tapun panitahan sana datang kan iyo kabaki yang ku kali. Banang. Sarancaknya dia boya ku kali marajo pulo nang berikan. Rasonya dia bola dibari mana makan pai ku banan kek tabang. Jawe lah katu kembali kana sembah lah jawe itu nama semua tu guli marajo. Angkus di Brajo. Lain. Artinya benar tentang kamu menjaga kato memulihkan pasambah dusana natang tadi kan you pulangkan kau kemo. Bana. Tapi sungguh semantang pun baik itu dia ambo ado jual
nan musuh nama ngamang dalam hati ku. Iyo lah. Kok sentiang ni minta dibeli lamah minta tahu panjang kerik singkit boleh pulang maklum kau ken ku. Kuli mana jauh? Lain. Baru punya dia ku kini sebelum kato kada jawi sambah sana tamu kumalikan dia ku kali mana jauh dojo na musuh nama ngamang dalam hati. Iyo. Malah rupanya sentiang minta dibeli lamah tahu singkit boleh panjang makari kayu betul mana. Bana. Insyaallah kali singkit boleh panjang makari lamah tahu sentiang kita boleh jawi lah kato kumalila sambah halas jawi itu samud. Angkus di marjo. Lain. Artinya mana dek panuh lama limba tunggang lama ilia kandak bari pinta berlaku kato majawek sambah mengembalikan bakal itu dahulu. Jam. Mana kul marjo. Lain. Sambah melikan kebagianku. Salah sampaikan. Dek lah talalai wa katu dek abang lah rintang kumbang dek ungu lah talambe lah talalai pulu ambo menjawek katu mengulikan persembahanku tadi balas sebab dek baitu dek karanu ambo mencari picak nan stapiak bulik nan sagiliang. Yo lah. Balar punya kini dia lah dapet picak nan stapiak bulik nan sagiliang kok picak lah dapet dilayangkan bulik lah dapet digolongkan lah bulik aye kapamundoh lah tunggang katu diupakai. Bana. Kok sentang kau menjawek katu mengulikan persembahanku tadi tak pulang jo kawakai padan dia ambo ikolah sipek nama minta bana di perlu pulang maklum kawakaianku. Angku kali berajo. Lain. Baru ponyo na menjadi buah kemandaran yang ku ba undang kujo mengatokan babelok-belok jalan di ladang suruhnyo keribojo langku payokan kato dari surang kanang surang namun suruhnyo pang kujo. Iyo lah. Baru ponyo kini ko sertangan kato ka bajawe pasambahan bakumalikan tu pulang jo ka pakai badan diri yang ku ikola sipek na minta bana di pelalu pulang manu ka pakai ambo kan iyo betul bana. Bana. Ndaro di ambo ku menuri pasana biaso di mata bilang tanta sinanti mantumbuah di masu beri kali tentu iyo sinani tapi. Iyo lah. Karena tekalo di awal tadi tepun berita ambo ke aku. Kini yang ku pulau dan melimandikan. Rasanya ku lah diberi nama kampai dan aku bana tibo tabang dan ku ada je perseko insyaallah baluangkan jalan bakal lalu kanakan janjang bakal nanya kandak bari pinta aku sampai kan aku. Angku lebih marajo. Lain. Rupanya angku orang pangalak juga lalu orang punku alek datang tiuk kandak tiuk bari tiuk pinta tiuk berlaku lah sanang bana rasanya mati. Iyo lah. Kok kato lah boleh ambo jawek sambah lah boleh ambo kembalikan kan yo baitu bana. Bana. Tapi sungguh semantang pun baitu dia ambo do juunan marusuh namang-namang dalam hati ku. Iyo lah. Selorong buah persembahan yang ku tadi menurut sandaknya kan yo taulang terekam jajak nak taulang bak menyapuh nak tabaliak nambak memanggang. Iyo lah. Tapi kau nak basuh nambak nantun. Kau nak taulang nambak menyapuh kau nak tabaliak memanggang ikulah sipek nambak minta bana di pelalu pulang maklum kabakianku. Angku kali marajo. Lain. Baru punyo jangku sebalun katu kabajawe sebalun sambah bakumalika rupunyo jangku adu juo namang-namang nama suah dalam mati. Iyo lah. Orang pangamang mati jatuh, orang pecamih mati aja dia gagak dan sekali tapi kiro-kiro tak sekali tubuh. Bana aku. Mana rupanya menurut pasal biasa kau seorang buah penitah jembo tadi. Menurut sarancanya kan yo taulang tetikam jajak dan taulang paman nyapuah dan tabaliak papa manggang. Tapi kau ndak basuh nabak nantun. Kau ndak taulang nabak nyapuah kau ndak tabaliak papa manggang ikolah sipek nang ku minta banari palalu pulang malu ke pakai abokan yo betul banangku. Bana aku. Ndak ada reportnya di amboku menurut pasal biasa ba undang kuju mengatakan kabui asodama antar wasok jut palito sabui lah diaku sadona takana asal diriku ada di pusako pulang maluk bagi aku. Aku lebih marajo. Lain. Dek panuhnya lah melimbak kandak lah bari pinta lah berlaku kato bajawek sambah ambo kembalikan. Salah. Mana aku lebih marajo. Lain. Undang dan kujo mengatakan tumbulah capo ni maninah urek nyoba kabek-kabek dulu kato basitina kini kato basi capek juga ambo menyebek kato mengembalikan persembahan aku tadi rila cuma ambo tak tentang itu. $4 saja. Al namanya di buah persembahan yang ku tadi dek karena tujuan kasui nala sampai nan dia ma'ala pacah ko ibarat kapal nak kabelayi ko kapal sarik jumuatan panayung la cukui junang kodo. Bana aku. Badan tuang ombak itamah batapuat timur selatan layi takambang yang tibu kapal nak kabelayi ke lautan nan tinggal riak kiri jo kanan. Iyo lah. Batunya lagi ko ayi nak surik ke muaro ko ikan nak surik ke lautan kandak di sagalusan datang tadi nak minta dilapih juati na suci mukul nan janya kandak babari pinta balakukan yo baitu bana. Bana aku. Balar punya di ambo sarong kandak diangku tadi kandak biasa babari pinta biasa balaku. Iyo lah. Tapi sungguh semantang pun baitu sabalun kandak kadi bari pinta kadi belakukan diambo dojo ueh nak kunjung api setia nak menjalani untuang juo nak menyudahin kuat. Iyo lah. Malah rupanya dibilang kepada sagalun natang kok jauhnya indak tasonsongi ampi indak tasalami kok duduk indak tiboy nan tampeknya. Bana. Salampi daripada itu dibilang kepada minum jo makan. Iyo lah. Kok minum indak tiboy palat dan sajua kok makan indak tiboy nang kanyang. Salah juga we dari awal sampai akhir dari kami sedang kos pangkalan minta rila maaf tentang pada itu kuat. Supaya putih kapih dapat dilihat putih hati nama keadaan menang ku kata baju sambah aku kembalikan sekian dulu kuat.
Angku kelir majo. Lain. Baru punya diangku selorong kandak dan bau tadi kandak li raso kababari pinta li raso kabalaku. Yo lah. Tapi sungguh sementang pumba itu sewalun kandak kadibari sewalun pinta diperlakukan rupanya diangku menurut pasana biasa do juo wewe nak kujabi setia menjalani tuana menyudahi. Mana aku? Mana rupanya jika dibilang kedatangan kami segalon senak datang menurut sandaknya banakut jauhnya kan iyo basosong hampir basalami duduk di tibu bana di tampeknya. Yo. Selampihna daripada itu dibilang tantangan menuju makan. Minum yo tibu rinan sajuak makan yo tibu rinan kanyang. Mana aku? Baru ponyo menurut pasal biasa ku rasonyo di kami segalon senak datang. Jawab kami lawas sosok tibu kami lawas salami duduk ada tibu bana di tampeknya. Yo. Dibilang tantangan menuju makan minumlah tibu bana rinan sajuak makanlah tibu bana rinan kanyang. Yo. Menurut pasal biasa ku kok putihnya indak kaba baca hitam indak kaba purat usah kacacik nak tampak puji sanjuangan batibukan. Yo. Tapi baru punya kini menurut pasal biasa de ada hidup balik membalik ke seriak palun memadun. Taraduk puno kami segalon senak datang. Mana? Maklumlah dek kami bacampu itu jemudo dan tuo kunyo takilah namudo kunyo tasasi. Ko nyampang basuan salah contoh malah tiangkan salah mulut mau tangkan taseringi budi dinerami. Ko adona tagisi kananya tasingguang keturun. Kami yang minta rila dengan maaf kuah. Menurut pasana biasa kandak babari pita balaku pulang menu ke bagianku. Angku lebih marajo. Lai Artinya mana sentang kilap jo kilapat di kami sagalo selam kos pangkalah babari rila jo maafkan yo itu bana. bana Batunya kini dibilang kepada sagalo nusan datang kok jauhnya lai tas sosongi ampir lai tas salami kok duduk lai tibonan tampeknya. iyo lah. Salampih daripada itu tentang minum jo makan kok minum lai pelapihawi kok makan lai tibonan kanyang. Kok putih ndak babaca kok hitam ndak ukuran usahakan cacek nang katampak puji jo sanjuang batibokan. Alhamdulillah kajawanya kami kuat. Iyo lah. Lalu punya mawindang ku juga mengatakan ku ada idui balai mamalai saya palun mamalun dibilang kepada sakalun sana datang. Maklum lah tiba campur tuo jo mudo ku tuo mungkin yo takilap ku mudo mungkin yo tasase. Iyo lah. Wado tasai bundir narami ku tasingguang kanaya talantuang katurun angku nak minta rila jo maaf tentang pada itu. Kan yo betul bana. Bana go. Lalu punya di kami tentang kilap jo kilape di sakalun sana datang terlebih dahulu lah kami bari rila jo maaf ku. Iyo lah. Sama-sama ku tunjuk kalau ilapek kamu ketulului katanan lakang. Kau dan tiang nak pada tiap murai nak bagi cos sama-sama kita salahkan kena satu kau. Angku kelir majo. Lain. Baru punya dangku kini tantangan kilah jo kilapek gawa jo gawe saratu luak jo lapangnya antara kita balik atiba. Lasamu kita anyi kalau lapeh lasamu kita ridui katalan lakang dipating kita pulangan kanan satu. Iyo. Baru punya kini ku menurut pasar biasa selorong kandak dia buat tadi antara puang tanyu antara dalam terasa. Mintakan siang bari tarangkan ulang pulang manuk bagi aku. Angku lebih merajo. Lain bu. Balar punya kini seluruh kandak yang ku tadi terapuang-rapuang kanyu terendam-rendam tak kabasah. Nak minta siang bari tarang babulan. Kan yo betul bana. Bana. Balar punya demo seluruh kandak yang ku tadi nama selo nak melangkahkan kaki nak menuju tempat masing-masing nak minta dilapih jati dan suci muko dan janiah kan yo betul bana. Bana aku. Salorong kandak yang ku tadi kandak kami bari pinta kami pelakukan kami lapih jati dan suci muko dan janiah. Salame angku nampai santoso kami nanti. Ila jemaah pamanoh. Pamanoh. Manyo ku kelima rajo. Baru punya diangku seluruh kandak di kami tadi ko panuanyo yo lama limba ko tunggang lama dia ko kandak laba bari pita laba laku. Laba lapih kami jual tino suci jumo ko nan jania salame kami nampai salame peluang kulit tinggal rida jo pemapanuan kan yo betul bana. Yo Baru punya diangku kini menurut pasana biasa ku sabi tagak kami nak segojo salam ku bertinggalkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi